Non abang nelitum mei kedodam abang chun pemelo. Hadak arat aphan pen atum pen chingki chethan long pamelo keduk kesung alam aphuthak. Lapen ke hadak arat aphan chingki chethan nam longle aphrangsi, lapu arat ko-an kesung ma ke non tovar suding si chini pondetlo. Hadak kedo arat atum sungpik. Tovar kememe det ajok. High school, school ta nangmemelo. Kejun alang pu pen chenglok dei. Lapen ke beha bepar kachoklem pen chenglok alanglitum hedi sungpik hangjang. Hadak arphek pine katiki do, kove pine do. Lahai hui ahormu alanglitum hithi kulat an paleji aphan. Non son barla apor abang ke siksak pik hangjang. Pen non ningkreng apor ningke patumi arni isivet arve kejang ningke gari chevan un-e nelitum. Lasi nelitum arni isivet kevang jongsi lapu-an kesung pulo tangte. Nangli mathatha ningkan isi along 365 days do. Dak arat ningkan isi along dei, mane 365 days laso tovar si chelat nanglo. Si akesung abang ke latum ke kedam ta chetong ponlo. Kachevang ta chetong ponlo. Lasi akesung abang ke kaprek kaprek homosti, kaprek kaprek arat atum pen nelitum pangbar dam un-e. Ansi kesunglo ta. Pen nelitum abang rapet dolang. Korkanthi pen kachepatedun ex candidate kehai Daniel Teron. Alangli sitame nangtum aphan than pachini ponpo ko-ansi hadak arat atum keduk kesung ma abang ke. Non nelitum non keng pen lok kevang ghonta 1 chok-elo hadak rong pen. Pen non nelitum gari kebi adim an keleji ke non ghonta 2 nalang. Lake kehirlo. Tame ha lapu Bagori pen kevang abang ke ghonta 4 ra chitim nangji. Dak an, lasi ahoklo lapu neli akehai Dhaneswar Rongphar, ex candidate Amreng pen aphan churupiklo, alangli heloving pen dak ilitum Howraghat LAC along nangchetongdun, neli ahin pen alangliphan kurvangthu pajirlo. Pen ilitum pini meeting kedo ahut ning arongpik, hadak BJP pen don 15 nangchepa-okdunlo. Kedamtang ke labangso Ram Milik pu dei. Ram Milik PS pen ke BJP si hailo, sitame non kevangji MP election 2024 ke ilitum asar J I Kathar si haivekpo. Lapen ilitum asar J I Kathar hailo putangte, pen alangli than-etlo pen apot kesung keduk ke. Apot nelitum ke tovar langpivekji. Lapen Karbi Anglong arat atum ta nangtum ta nanghumri tha. Ko-an kesung keduk alangtum kachetong nang. Lasi non pen ephrang an abang ke Karbi Anglong arat atum an pen neli choningri padikrimlo. APHLC aphan nangpahai non, nelitum khei aphan si keklem. Lapen nelitum aphan power nangpitha. Lapen nelitum aphan ta Sixth Schedule implementation keklemji aphan jakong nangpitha. Lalo putangte hemprek longvekpo. Dei, si neli along vang rapet lapu Korkanthi a-CC lapen dak Socheng Dhenta along VP akehai atum do. Dak lapu dolang kadokave nelitum non dak bang secretary lo. Oh, lapu secretary hailo, James Teron. Hapu abang ke son men. Oh, Barnabas Ingti. Ingti. Dak local lo. Dak local atum lo. Lapu Chinthong pen nangdun lo. Lapu Chinthong pen nangdun pik lo, alang churupik lo. Nangli non kopi akeduk kesung kachetong alam hadak nanglitum along pen dak ko-an ma kacheprek ketheklong than tha to. Kacheprek ke hala Chinthong pen ta hedi dak si mane kesung kephu ke ke-ong thulang. Current lang lahai ta ave, tovar an ta kedam ahor ta ave, nelitum ta langroi si nangkepar non evang ta. Lapulo. Kesung ke. Lasi apirthe abang ke hedi ho. Mane komatne jongsi mane lirseng lirsang kelang kangtung do pulo tangte hedi vang tame. Apirthe mepik. Oh, apirthe abang hedi. Oh, neli kechengsi dak Socheng Dhenta homosti along nangkedun ke hedi. La pirthe kelang pen lo. Lirseng amatsi ning abang ta hedi mane ingsamjet jo. Sitame, lapen. Oh, isi alam alangli kipu hok lo. Nangtum kevang ahut anbor chevan nangji ta. Oh. Lapen lang abong chevan tu. Kalang. Oh, labang ke kenangsot sot ahormu lo he. Lasi hadak arat pen sitame, hadak arat atum sitame la pirthe koson ma kelirseng hedi, hadak arat ta lason chingki mepikpik. Lapen kejutsi ke IT cell, Klingson Sangma kehai aphan churupik lo. Alangli sitame ahem ri chi-obu pen. Karbi akhei kevir lo tangte, Garo akhei ta kevir pu alangli puver. Lasi alangliphan neli ahin nelitum banghini, ex candidate ahin pen ta kurvangthu pajirlo. Alangli la-an kachipeduk pen ajok labangso alam kapakrang rat aphan dei. Choro. Non nelitum ke ningje jongjong chot alangli jongsi pachethangthe pulo tangte. Lasi ladak arat kesung ke alangli si rat aphan pachinipo. Alangli men ke alangli ta thanlo, kehai Clinson Sangma, alangli IT cell along in charge iklo. Lasi alangli along, alangli page along tame alangli jongjong page tame dolo. Lasi lahai Karbi Anglong along keduk kesung aphuthak, Karbi pu kedet kalilo, inglong aso akhei atum akesung aphuthak chiniji pulo tangte alangli page along damlo pulo tangte penang kesung penang apirthe ke ilitum chechardunpo, hem tatlun pen sitame. Anathema anuttin mat ke ledun thai thekthe mati di. Lasi hem tatlun pen pirthe chechardun nangji mate alangli a-page follow non. Dak alangli apot nelitum ke dak CC atum lo, local lo. Lasi alangtum helo helung pen kevang atum dak an ajo nangchepadukdun. Dak Socheng Dhenta homosti nangrapdun thek apot. Lasi alangtum aphan choro lo. Lasi isi alam ning duk abang ke nelitum jo tovar kehingno pen apor masi ajo si non si nelitum dam non ta 7ta baji lo ho. Lasi la-an apor kehingno sitame nelitum non 2 kilometer, 3 kilometer ta sar atum aphan vanpo. Lasi laso tovar abang ke, lasi nanglitum Karbi Anglong arat ta langtha, lasi nangtum Karbi Anglong arat sitame nanglitum Socheng Dhenta homosti lo, ladak abang abang ke Rongmongve pen ladak up to 20 kilometer dolang, laso lang ingtungduk pote nanglitum sitame vangtha. To choro lo. Choro lo, neli kaningje ke lahenlo, mohet itum Central Committee atum lapen ex candidate Korkanthi pu Daniel Teron alangli ahin tame penang alam ningjelo. Jasemet abang pini alangtum dak thekdaklo, nelitum Socheng Dhenta labangso homosti along kesung keboi, tovar kehingno pen chenglok, lapen chelang adim kave pen chenglok, monit atum labangso keso ku neli tame siksakpik labangso adim abang. Siksakpik lasi labangso ahavar aphan kachingthurji aphan pulote itum jasemet abang ke nelitum dak Socheng Dhenta arat atum ta non mathalo lapen dak jitu niki Hidiso labangso arat atum ta mathalo, Ram Milik labangso arong labangso PS atum ta mathalo je non boi abang ke BJP aphan peremveksi APHLC aphansi alangtum pahaipo la MP election ahut sitame lapen alangtum akemang ke jasemet nelitum aphan nangthandunlo, tovar, lang, me lapen anpara ke si kechelang avarsai lapen school labangso avarsai abang dak hingpik. Jasemet non so-arlo atum keso tame alangtum siksakpik kachepon thoi na kachepon, dak distance nai nai ta 20 kilometer do, labangso angbong tovar ta kehingno do, hingnopik hangjang lo, lasonsi do lasi non kevangji election ahut abang ke, MP election ahut abang ke alangtum tame ningjelo, aphong aphong abang ke aphong aphong BJP atum na lason pechurailo, tovar nangpipo, lang nangpipo, lapuson alangtum abang ke chak dolo, alangtum bisas sedelo, non abang ke kroikredetlo, lasi nelitum aphanta pini bangso meeting along sitame pini alangtum aning nangchiruidun, don krepho nangchiruidunlo. Alangtum tame ningje khutlo, non boi abang ke batai batai le BJP atum Congress atum vang sitame alangtum aphan ke vote pi-un-elo lapen APHLC party aphansi vote pivekpo, J I Kathar aphan vote pivekpo lapen pihaivekpo lapen alangtum aphan nelitum ta chakanglo, nelitum party pen sitame lapen non het ex candidate atum ningjelo, tovar ahui, lang ahui, me ahui lapen anpara ke si kechelang lahai avarsai tame itum klemji pulo. Lasi lahai hui ke klemvekpo itum party pen sitame lapen bangso arat atum aphan kachiningri ke la, boi nelitum aphan pehaivektha, APHLC aparty aphan pehaivektha lapen chomatvektha lapen Sixth Schedule ka-implement ji aphan klemvekpo lapen Article 44A labangso tame peplengvekpo lapen Autonomous State ta vanvekpo. Lahenlo, kardom. Choro lo.